Добрый день! Я Попова Вика, ученица третьего класса Жохсогонской средней школы имени Алексея Елисеевича Кулаковского, Таттинского улуса Республики Саха-Якутия. Нет в России семьи такой, где не памятен свой герой. Я хочу рассказать о родном дяде Гавриле Ситовиче Саввине, который в годы Великой Отечественной войны был бойцом 227-го полка 6-й лыжной роты. В детском саду к 75-летней годовщине Великой Победы я впервые узнала о дяде. Защитила проект «Фронтовые письма Гаврила Саввина». С этого проекта мне стали интересны письма военных лет, потому что в них есть все. Рассказы о войне, стихи, фотографии, вырезки из фронтовых газет, слова любви к близким. В них была заключена на тот, на тот момент жизнь. Письма, письма, треугольные письма, в дом тревогу и радость когда-то несли. Письма, письма, солдатские письма, не лежат и сегодня в пыли. Что такое солдатское письмо? Каждый солдат слал домой военное письмо, чаще всего полевые письма. Писали на листочках из обычной тетрадки химическим карандашом. Они писались в минуты затишья между боями, в окопках, в воронках из-под бомб. День за днем и год за годом шли солдатские треугольники с фронта в тыл. Если письмо приходило от солдата, то оно было сложено в треугольник, так как конверт купить в полевых условиях было невозможно. Листок бумаги сворачивали и на нем писали адрес. Марка на треугольник не приклеивалась, определить местонахождение солдата было нельзя. В обратном адресе указывалась действующая армия, номер полевой почты и части. А письмо о гибели солдата приходило в конверте. Поэтому мирные жители всегда с опаской смотрели на почтальона, какое письмо он вынет из сумки, в конверте или в виде треугольника. Письма с фронта Великой Отечественной войны, документы огромной силы. В пропахших порохом строках дыхание войны, грубо суровых окопных будней, нежность солдатского сердца и вера в победу. Эһэкээн суруга сытаахтыыр остуолга, элэйэн саһара санатар сэриини, уот буулдьа быыһыгар дойдутун ахтара хас биирдии тылларга иһиллэр курдуга. Эһэккээм өстөөҕү кыайаҥҥын эргиллиэн дьиэккин дьонноргор Эйэлээх олохпут туһугар эппиккин эрэлгэ санааҕын, эдэркээн бэйэлээх мөссүөнүн, элбэх да дьыллар аасталлар, Россияҕа куруутун мэлдьитин кыракый хаартыска сэбэрэн Бу хоһоону мин олус сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххэ, бу хоһоон таайбын Гаврил Сидорович Саввина санатар. Таайым Гаврил Сидорович суруктарын Эбээм Мария Ивановна көрдөрбүтэ уонна аахпыта. Сэрии иэдээнин бу суруктартан билбитим уонна долгуйбутум. Таайым Гаврил Сидорович 1921 сыллаахха төрөөбүтэ. Кыра эрдэҕинэ сытыы-хотуу эбит, улааттаҕына булчут буолуон баҕарара. Кини Ытык Күөл оскуолатын Һэлтис кылаас үөрэммитэ уонна бүтэрбитэ. Уол кэннэ холкуоска үлэлии киирбитэ. Үлэлии сылдьан. 1942 сыллаахха сэриигэ барбыта. Таайым Гаврил Сидорович сэриигэ сылдьан ийэтигэр Маайаҕа, балтыгар Катяҕа элбэх суругу ыыппыта. Уол туоһутунан буорах сыттаах суруктара буолаллар. Ийэм Мария Ивановна, балтым Екатерина Сидоровна байыаска ыҥырыллыбыт Гаврил Сидоровичтан төлөннөөх привет. Мин Алдан биэрэгэр Таатта төрдүгэр сытабын. Манна Таатта оройуонун байыастара олоччу бааллар. Биһиги сарсын өйүүн барарбыт буолуо. 1942 сыл иһигэр Кыайыы биһиэхэ буоларын эрэниэхтээххит. Хата сэриигэ киирбэт, куоттарар кыайыыны сураҕын истэр хомолто баар буолуон сөп. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна таптыыр байыас уолгутун итии приветтэ тут. Мин Молотовскай уобалас Юг станция таһыгар 277 полка алтыс лыжнай ротаҕа атырдьах ыйын 10 күнүгэр киирдим. Суруйдум эн убайын Савин Гавриил. Таптыыр ийэм Мария Ивановна, балтым Катя уонна бары чугас доҕотторум Ворошилов чилиэттэрэ миигиттэн последний итии приветтэ тутар. Билигин кулун тутар бэһис күнүгэр охсуһуу толоонугар буулдьа буорах уотун анныгар сытабын. Чиэстээх иэспин тутталларан Ийэ дойду көмүскэлигэр өстөөҕү өлөрө бардым. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна, таптыыр балтым Катя красноармеец аатыттан итии приветтэ тутуҥ. Мин тахсынньыттан ыла походка сэрии толоонуттан сэрии толоонугар кэллим. Билигин сынньалаҥҥа олоробут. 50 күн буолара буолуо. Мин хаамабын сэриилээн ылбыт холкуоһунай күөх хонуунан. Сэрии ааныттан тыыннаах хаалан гвардия аатын ылбыппынан киэн туттабын. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна, балтым Катя миигиттэн итии приветтэ тутуҥ. Доруобайбын, ыарыппаппын, кыайыыга өстөөҕү өлөрүүгэ бэлэмнэнэбин. Баҕарабын эһиэхэ дьоллоохтук айылҕа Улуу Сталин көмөлөрүн туһанаргытыгар уолбут Ганя. Бу таайым тиһэх суруга этэ. Таайым Гаврил Сидорович суруктарын Эбээм Мария Ивановна Дьокуускай куоракка аккыыпка туттарбыта. Эйэлээх олохпут туһугар олохторун толук уурбут саллааттар ааттара үйэттэн үйэҕэ ааттана туруоҕа. Весть Гаврила Сидоровича Савина о без вести пропавшем пришла в после войны сельском совете. В настоящее время письма дяди хранятся у моей бабушки Марии Ивановны. Мария Ивановна племянница Гаврила Сидоровича Савина. Помним, гордимся, благодарим. Спасибо за внимание.